Shans are a minority living on a mountain range between Thailand and Burma. They are also known as Tai Yai or Thai. The word Shan came from a mispronunciation when the Burmese with a distorted accent began calling Siam as Chan. The controversy between Shans and Burmese started in the 15th century when the prince of the Shan state lost in war against the Burmese. While Shan State celebrates its 66th Shan National Day, the chair of the Restoration Council calls for peace in Burma. The SSA is one of the largest ethnic rebel groups in Burma, but have signed a ceasefire agreement with the government in 2011. ข้อเรียกร้องก็อยากให้มีสันติภาพเกิดขึ้นนะครับในสหภาพพม่าเพราะตอนนี้สันติภาพมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะการเจรจากันพม่าไม่ทำตามข้อตกลงนะครับ The problems continue through today. Just 15 years ago, there was a mass killing of Shan princes by the Burmese military government. Meanwhile, the Shan population continues to be oppressed and killed by the Burmese. The minority group has always been hunted by the Burmese due to the continuing ethnic conflict between them. Many of the Shan have ran off to the neighboring countries, and a lot of them end up sneaking into Thailand. Recently, on February 7th, was the Shan National Day. There was a big celebration due to the Shan peace contract between Shans and Burmese. Normally, Shan State is a place where either very hard to get in or very hard to get out. For Shans who have migrated and are now living abroad and wanted to visit their hometown, they usually took the longer and more dangerous route. But this year was different because of the peace treaty. ก็ดีค่ะมีความรู้สึกดีมากมาเห็นคนไทยใหญ่เยอะมากกูปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่านี้ค่ะปีนี้คนเยอะมากมีความสุขมากเลยหันเยอะๆค่ะ Shans had always aimed for peace and existence of their own culture. Most Shan youths only lived in Shan State until they were old enough for work because their parents sent them abroad for a better life opportunity. Even though they might have an everyday routine in a foreign country, most still feel that it's their responsibility to maintain Shan culture. In 2015, the ASEAN community will enact a charter calling for significant regional cooperation. This have raised the hope for the Shan people that their situation will be recognized. อาเซียนเราก็มันจะเป็นพวกไทยใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นอาเซียนด้วยเดี๋ยวทั่วเที่ยวทั่วหมดเลยทั้งนี้จะทำเป็นพาสปอร์ตใช่ไหมมันก็เที่ยวเลยทั่วโลกเลยอะไรเงี้ยมันก็จะดีถ้าเป็นอิสระก็ดีเนาะครับ Aung San Suu Kyi used to be the only hope for the Shan. She stood up for them and promised to free the Shan as soon as she got out from her long-time house arrest. But after she got released, the topic of the minority freedom has never been raised. The Shan's only hope had betrayed them. Although the celebration of the 66th Shan National Day called for peace in Burma, the Shan State Army still accused the Burmese government of human rights violations. Numerous soldiers were marching, demonstrating, and showing off their combat skills for more than 2 hours. Real peace between Burmese and Shan is still something of a joke as no one fully trusts that this treaty will work. The treaty might be signed today, but there might also be a war tomorrow. ไทยใหญ่เนาะทหารก็เขามาล้มกันว่าถ้าเราอ่อนแอกว่าพม่าก็จะไม่ให้เราเป็นอิสระใช่ไหมครับ The reason behind showing off the combat skill scenes were because the Shan wanted to imply that even though they agreed to live in peace, but they also have high-performance troops who are always ready in the time of war. Not so far from the celebration scene, there was a Loi Thai Lang local school. This school is supported by the Western NGO organization. Na Luang and Trai Pop are two of just few English teachers. They were both lucky that the Shan government sent them to further their study at the School for Shan State Nationalities Youth, or known as the SSSNY in Chiang Mai, Thailand. ตอนนี้ที่โรงเรียนก็ยังไม่มีหนังสือครับก็คิดอะไรได้ขึ้นมาก็สอนไปอย่างนี้วางแผนก่อนนะครับว่าจะสอนยังไงให้เด็กมันเข้าใจถ้าเกิดว่าเราสอนเหมือนแบบโบราณเขียนบนกระดานแล้วก็สอนอย่างนี้อย่างอันนี้เหมือนแบบเราสอนนกเอี้ยงมันก็มันไม่ทันสมัยครับจริงๆ
Although there are deficiency in the availability of books, teachers in Shan State have worked around this. They have adapted themselves in an inadequate environment. The knowledge of the teachers is the most important tool they have in order to teach the students. ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะไปในเข้าไปในเมืองก็มันมีเยอะครับที่เด็กๆที่ไม่รับรู้ความรู้มีความมันไกลมากที่จะเดินมาที่นี่มันก็ไกลแต่ไม่ค่อยมีนักแล้วไม่ค่อยมีโรงเรียนนะครับถึงว่าเมย์ก็เขาไม่มีความสามารถด้านเงินนะครับก็สำหรับจะไปขึ้นโรงเรียน The inner city of the Shan State is where help is needed the most. The majority of the citizens are likely to be poor and uneducated. As an English teacher, Na Luang and Trai Pop try to do the best they can. For their beloved landless country, ASEAN seemed to be something that they all hoped would improve their quality of life. Dr. Jarun Kamnuanta is the chairman of the Shan Center and an owner of a medium-sized hotel in Mae Hong Son. He mentioned that Chans are normally looked down at or harassed by Thais. And many times the Chan were called as stupid or referred as lower class. But Dr. Jamrun Kamnuanta have proved that they were wrong. He got a doctorate in science field and was a professor in a science faculty of Kasetsat University in Bangkok. Dr. Jarun started the Shan Center to encourage his own culture. เพราะฉะนั้นที่ทำได้ก็จะเป็นศูนย์ทางด้านข้อมูลและก็พยายามที่จะดูในเรื่องของการเชื่อมโยงวัฒนธรรมกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มองในแง่ของการอนุรักษ์ในหลายๆเรื่องนะครับแต่ถ้าเรามีข้อมูลเกี่ยวกับไทยใหญ่ว่าโอเคการเป็นอยู่ประเพณีทั้ง12เดือนแต่ละเดือนมีอะไรบ้างอาหารเขาเป็นยังไงวัฒนธรรมเขาเป็นอย่างไรข้อมูลพวกนี้ก็จำเป็น Shan Youth Organization is a non-profit organization that gives education for Shan and the minority who lives in Thailand, which has been supported by the NGO for already 10 years. ถ้าจะเข้าเรียนโรงเรียนไทยเขาต้องมีบัตรมีอะไรหลักฐานเยอะก็เลยเด็กก็ไม่ได้ไปเรียนเพราะพ่อแม่ไม่มีหลักฐานแต่หลังๆมาเราก็เลยคิดที่จะแบบสร้างโอกาสให้เด็กได้เรียนเหมือนภาษาพื้นฐานอังกฤษไทยใหญ่และคณิตศาสตร์ช่วงนั้นก็มีภาษาไทยนิดหน่อยอะไรเงี้ย ASEAN was hoped upon as a tool to bring equality. Thai laws only limits the Shan as labor. ก็ข้อดีก็มันถ้าเราเตรียมตัวทันมีประสิทธิภาพและเก่งพอก็คงได้งานดีๆและโอกาสก็คงดีกว่าเดิมเพราะว่าปกติแล้วคือเด็กถ้าเป็นบัตรของเด็กไทยใหญ่คือเขาเก่งแค่ไหนเขาก็ต้องงานที่ไปทำก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรคือมีต้องกำหนดไว้ว่างานประเภทไหนมั่งคือไม่สามารถทำทุกประเภทแต่ถ้าเปิดอาเซียนแล้วถ้าประเทศไทยเปิดกว้างก็อาจจะให้โอกาสทำงานอย่างนี้มากขึ้น For Shans, ASEAN is the last hope that could bring them peace and equity. Hmong, Rohingya, or Shan are facing under the same situation by being unknown to most of the people. Will there be a lucky chance for the minorities to be known by the rest of the world? The desire to exist, to be equal, or to be a part of the majority? These doubts will be answered in this coming 2015. All my destinations will accept the one that's me, so I can breathe. Circles they grow and they swallow people whole. After lives they say goodnight to wives they'll never know. And a mind full of questions and a